Perkenalkan, nama saya Padia Nusalia Jara. Saya dari kelas 22C, Prodi S1 Keperawatan. Di sini saya akan memenuhi tugas KDK 1. Dosen pembimbing saya Ibu Inggit, Skep, Nurse Mkep. Di sini saya akan menerapkan tentang caring dalam kehidupan sehari-hari. Pagi Dek, pagi. Sebelumnya saya izin memperkenalkan diri ya. Nama saya Padia Nusalia. Saya perawat di sini. Kalau boleh tahu nama Ade siapa? Nama saya Salsabila. Keluhannya apa Dek? Flu dan batuk. Baik. Ade sering makan es ya? Iya. Apalagi kan sekarang faktor cuacanya lagi musim hujan ya. Sebaiknya Ade mengurangi makanan yang dingin, yang berminyak. Terus perbanyak minum air putih. Dan kurangi aktivitas saat hujan ya Dek. Ya baik, terima kasih Kak untuk edukasinya. Ya sama-sama, semoga cepat sembuh ya. Ya, makasih. Ya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.